Улуу киһини күн сиригэр көрдөрбүт саха биир мааны алааһа бүгүн эмиэ үтүөкэн дьонун алгыһынан арчылыы көрүстэ. Бар дьон өйүгэр-санаатыгар, сүрэҕэр, тылын тамаҕар «Дорообо, алааһым» диэн кэрэкэ тыллары кытта өспөт өйдөбүллээх муҥха дэлбэрийбиккэ бүгүн саха таптыыр уола Былатыан Ойуунускай төрөөбүтэ 130 сылын Ойуунускай ааҕыыларынан айхаллыыллар. Сүрдээх элбэх оҕолор уонна учууталлар кэлэн кытта сылдьаллар. Барыта 800 тахса киһи. Ону таһынан кэтэхтэн кыттыы эмиэ баар эбит. Онон республика үгүс улахан аҥара барыта кытта турар. Бу ааҕыылар мин санаабар оҕоҕо бастатан туран Платон Сычаюнскай кини олоҕун, кини олоҕун суолтатын, сүдү суолтатын биһи республикабыт сайдыытыгар, онутун бэйэтин тус кылаатын, тус олоҕун туһунан үөрэтиигэ сүҥкэн кылаат буолар. Бастатан, иккиһинэн бу оҕо төрөөбүт дойдутун таптыырга уонна бу улуу дьоммут холобурдарыгар оҕону иитиигэ улахан суолталаах дьаһал дии саныыбын. Ото үсүһүнэн бу ханнык баҕар саха оҕото төрөөбүт тылынан саҥарар, төрөөбүт тылынан тыынар уонна ис дууһатыттан иэйэн-куойан туран маннык уус-уран айымньыга сыстар буоллаҕына, кини биһи норуоппут тыыннаах буолуохтаах уонна биһиги норуоппут кэскилэ бу манна сытар дии саныыбын. Киһи барыта сүргэтэ көтөҕүллүбүт, үөрбүт-көппүт дьоро күнүгэр бастыҥ үлэлээхтэри, үрдүк ситиһиилээхтэри бар дьон хараҕын далыгар ытыс хабыллар тыаһынан эҕэрдэлээтилэр. Дьохсоҕон сириттэн төрүттээх, Таатта аатын үрдүктүк тутан көбүөргэ киирэн кылбар кыайыыларынан өрөгөй хаһыытын төлө тардар Игнатий Андросов Таатта улууһун бочуоттаах гражданина үрдүк ааты сүктэ. Бэйэм эмиэ бу соһуйан хааллым. Маннык бу иннинэ дьохсоҕон маннык тугун биэрбиттэрэ эмиэ бочуоттааҕын, билим бу Таатта бочуоттааҕын биэрбиттэрэ эмиэ соһуйан. Онтон антон куруук улахан күрэхтэһиигэ барарым хаҕана манна Тааттаҕа кэлэбин. Онон ити тохтобул диэн алаасканаар алаадьылаан барааччыбын кэрэкэн ойуун туһугар. То те уруккуттан онно сылдьабын. Оннук үгэстээхпин. Кырдьык бэһис кылааска барбытым. Бэһис кылааска баран баран, онтон оскуола сылдьан эмиэ өтө Чурапчыттан көрөхтөһөр этим. Институтка сылдьан эмиэ көрөхтөһөр этим. Онтон арыычча улаатан бараммын уже төрөөбүт дойдубар. То манна Тааттаттан аҕыйах баайы өтө тустуук баар этэ. Үс түөрт эрэ буолааччы олиттан улууспуннаар куруук көмүскээн кэлбитим. Таатта диэтэхтэринэ хайдар ону күк күөх айылҕа уонна үрэх көстөр. Таатта үрэҕэ көстөн кэлэр. Ойуунускай ааҕыларыгар олук уурбут бастакы тэрээһин 1983 сыллаахха Чөркөөх орто оскуолатыгар ыытыллыбыт. Улуу киһи төрөөбүтэ 90 сылын уруйдаан, оскуола бары үөрэнээччитэ бэйиэт саталаах тылларын ыпсарбыттар, дорҕоонноох тойугун дуораппыттар. Ити саҕалааһынтан тэптэн, Оскуола тэрээһинэ кэҥээн-тэнийэн, 86 сылтан оройуон, онтон өрөспүүбүлүкэ таһымыгар тахсыбыт. Бу көмүс кэмнэри Ойуунускай ааҕыларын ийэтэ Екатерина Петровна олус истиҥник, иһирэхтик ахтар. 83 сылы быһа ол ыам ыйыттан саҕалааммыт үс төгүллээн үс түһүмэхтээн ыыппыппыт. Онтон биирэ ол улахаммыт оҕо ыһыаҕа диэн ыам ыйын 25 күнүгэр буолбута. Онно биһиги Чөркөөҕү төгүрүччү кэрийэ сылдьаммыт, сир көрдөөммүт оҕо алааһа диэни булан ылбыппыт. Онтон 93 сылтан дьэ республикаҕа били тахсыбытын кэнниттэн өссө киэҥ далааһыннаммыта. Уонна онно ити кыттыбыт оҕолортон мин бу бүгүн күндэн тэритиннэрэммин эмиэ элбэх да элбэх оҕо билигин салайар үлэһит буола сылдьаллар. Оны ити ровнен этерин курдук сорунум аллаан онно Турсунай Аразбаева кинини духовнай аҕатынан ааҕан казах бэргэһэтин кэтэн баран хаама сылдьара. Амма Чыкыйа дьохсоҕоннору кытары көрсүһэн хаатыскаҕа түспүттэрэ. Ким Болот Боотур кэлэн эмиэ уоттаах төлөннөөх тылы этэн мин бу уһаайбаҕа Ойуунускай бириэмийэтин ылбытым аҥарын киниэхэ бу уһайба чөл турарыгар аныыбын диэн этиитэ Гаврил Колесов олоҥхото тойуга Андрей Исаевич Борисов мин бу дойдуга кэллэхпинэ өйбөр олох атын хартыыналар көстөллөр миэхэ атын санаалар киирдилэр диэн баран хаарыан хампа күөххэ тылым таһаарыыта чэһитинник курдук били элбэх-элбэх бу сылдьар онон наһаа долгуйабын уонна үөрэбин уонна бу кырдьык ити этэр курдук Россия да таһымыгар аан дойду да таһымыгар тахсар кыахтаах. улахан тэрээһин буолуон баҕарабын. Туора харахтаахтан бүччүмнүк талах хатыҥ суугунун быыһыгар саһан сытар муҥха дэлбэрийбит алаас аа-дьуо кэлбит ыалдьыттарыгар ноо дэтэр саҥа кэрэтин одуулата сөхтөрөр. Устан намылыйа сытар Таатта эбэни туоруур модьу-таҕа оҥоһуулаах, хайҕаан тыл бараныах мааны бастыҥ көстүүлээх муостаны алгыс ымыылаах тылынан арыйабыт. Бу үйэлээх тутууну Таатта дьоно таптаан талбыт дьокутаата Виктор Лебедев улуу киһиэхэ сүгүрүйүүтүн бэлиэтигэр бэлэх уунна. Онтон бу нөҥүө кырдалга киһи үрэҕи одуулуур, айар иэйиигэ куустарар, сынньанар сири Прокопий Рахлеев анаан туттарда. Улуу байбыт Ойуунускай олох олоҕор бу кини өтөҕөр биһи быыкаайык пионер эрдэхпититтэн сылдьыбыппыт. Бу көрдөгөнүнэн кэлэммит бу Таатта барахсан эбэбит дьэ биһигини моһуоктуур буолар этэ. Онтон дьэ тардынан эҥин эмиэ эмиэ интэриэһинэй этэ ити. Болуотунан устан эмиэ туоруур этибит. Онтон дьэ бу кэнники дьэ эбэбит халааннаан хайаан уута кэҥээн диэбит курдук дии. Бу наһаа да үчүгэй муостаны бу Виктор Николаевич барахсан туппут, наһаа үчүгэй бэлэҕи оҥорбут, биһиги улуспутугар депутаппыт. Онтон наһаа үөрдүбүт, астынныбыт, наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар. Уонна бу муоста үйэ тухары Таатта дьонун, кэлбит ыалдьыттары барыларын наһаа үчүгэйдик бурдук аһаран спокойно ааһаҕын билигин барыта үчүгэй. Бу аны бу наһаа үчүгэй зона отдыха бу сынньанар сири оҥорбуттар бу тумулга. Онон барыта өссө кэҥээн, өссө киһи сылдьарыгар, сынньанарыгар, күүлэйдииригэр наһаа үчүгэй усулуобуйа тэриллибит диэн үөрдүбүт, көттүбүт. Алааһы биир гына оҕо ыһыллан, ырыаны-тойугу дьиэрэтэр, хоһоону дуораһытар, олоҥхону доллоһутар, чабырҕахтаан чуопчаарар, Ойуунускайа анааран кута-симэ кэпсиир-ипсиир, Таатта үрэх абылаҥын холустаҕа түһэрэр бииртэн биир сэргэх күрэстэр саҕаланаллар. Элбэх оҕону хоһоонньуттар түһүлгэлэрэ түмтэ. Бөлөҕүнэн уонна биирдиилээн диэн арахсан барбыт күрэстэһии оҕолуу уйаҕас тыына салгына күһүҥҥү долгураҥы кытта дьүөрэлэһэн, Ойуунускай иэйиилээх эйгэтинэн уонна айылҕа алыптаах көстүүтүнэн туолла. Дирбиэн дарбаан күннэн дарбаан күннэргэ Дирбиэн дарбыйан дирбиэн дарбыйан тураммыт Көҥөр көҥүлү көрүөхпүт, көмүс солуну көмүөхпүт. Ырыа-тойук түһүлгэтин одуулаан, кырачаан кыргыттары көрөн үөрэн, салгыы хаамабыт. Ойуунускай курдук уоттаах-күөстээх, иччилээх, илбистээх сахалыы сатаан сааһылаан саҥарар оҕолорго чугаһыыбыт. Игидэй оҕото эрэллээхтик утары көрөн туран дьүүллүүр сүбэ кулгааҕын хараҕын сымнатан, саас-сааһынан санаатын тиэртэ, ыйытыылары күчүмэҕэй курдук ылыммакка лоп-бааччы хоруйдаата, ол да иһин бастыҥ буолла. Мин наһаа киэн туттабын ол иһин кининэн хэп кини айымньыларын иин бу оскуолаҕа барар буллахпыт дии учууталларбыт ииннаар кэпсииллэр кини туһунан ол иһин мин эмиэ улааттахпына бу кини курдук маннык сахабыт сиригэр маннык туох киллэриэхпин баҕарабын историяҕа диэбит курдук киллэриэх туох буолуохпун баҕарабын кини курдук ол иһин бу теманы таллым уонна кини аатын кыдьык маннык ааттата сылдьыахха наада биһи саха дьоно ону бары өйдүөхтаахпыт дьаһаныыбын бэһис класс эрдэхпинэ манна учууталларбын иин кытта бу музейга кэлэ сылдьыбыппыт сөп наһаа үчүгэйдик барытын кэпсээбиттэрэ көрдөрбүттэрэ ол кэннэ бу манна бастакыбын кэллим наһаа кыраһыабай барыта наһаа үөрдэр Олоҥхо омуннаах тойуга, ырыата-хоһооно, сэһэнэ-кэпсээнэ Ойуунускай төрөөбүт балаҕаныгар тэнийдэ. Көмүлүөк уот сыламыгар, сыралыгар оҕо дьон оллоонноон олорон олоҥхо аптаах-алыптаах тылынан манньыттылар, ноо дэтэ сөхтөрдүлэр. Кэрэхсэбиллээҕэ диэн Тааттаны ааттаан бу түһүлгэни сураһан, ыраах Нерюнгри куораттан Валерия Ефремова уонна Наташа Гребенникова уу сахалыы олоҥхолоон дьоһун үөрүүнү тосхойдулар. Суһур удаан диэн аһын буолабын Дьыбол биэбэйим Кун айы уһун көмүскэтэ түһэрбитэрэ. Остоохторгун олоронун олбутаргин ороһойонун. Санныгар дылы саргынан салаллан, От иккэр дылы оргуйунан үктэнэн, үрдүк сурахтанан, утой аттанан, аллараа дойдуттан аттанан тахсар, Илбис кыыһа эдьиийин иннигэр-кэннигэр элэжигинийдин, оһол уола убайын оройун чуочаҕар онолуйа туойдун, айыахсытын аргыстастын, адьархайын аччаатын, иэйиэхситин энэрдэстин, эһэрдэн элбэйтин. Уруй, уруй, айхал, уруй, уруй туску! Уһуйааччылара Маргарита Дмитриевна саха култууратын сэҥээрэр улуу нуучча омук оҕолоругар саха тылыгар тапталы иҥэрэн, үгүс сыранан-сылбанан олоҥхо тылын үөрэтэн, дойду сиригэр Тааттаҕа, Нерюнгригэ ыытыллыахтаах олоҥхо ыһыаҕар сүбэ-соргу ыла уу хараҕынан көрө-истэ, анаан-минээн дьоҕус бөлөҕүнэн кэлбиттэр. Уһуйбутум 32 сыла буолла. Оскуолаҕа быйыл төрдүөнүс төгүлбүн оскуолаҕа бардым. Бу Максим Кирович Аммосов аатынан оскуолаҕа аһыллыаҕыттан үлэлиибин. Ол иннинэ төрдүс школа диэн школаҕа үлэлээбитим. Онно Чуораанчык диэн оҕо фольклорнай ансамблын тэрийэммин дьарыктыыбын. Вот. Хомуска, норуот ырыатыгар, тойукка, оһуохайга уонна бу олоҥхоҕо хаҥардыы ылсан эрэбит. Манна кэлэммит хайдах бу дьиҥнээх кыдьык Бойуунскай иһигэр кэлэн бу маны көрөн истэн бараммыт, опыт ыламмыт бэйэбитигэр тарҕатарга диэн ыалбыт орукпут основнойбут ол. Отонно манна кэлбиппитин аһара үөрэ астына сылдьабыт. Оҕолорбут биһитин кытта тэҥҥэ кэлэннэр манна күрэхтэһэ дьалартан эмиэ үөрдүбүт-көттүбүт. Ото уонна бу Маргарита Дмитриевна сыһыаннаах эттэххинэ, кини туспа олох методикалаах бу атын раас омуктар бааллар онно. Буряттар, казахтар, тувиннар, нючалар, хохоллар, узбектар, раас ол омуктары кини сахалыы тыл именно бу народ культуратынан саха тылга чугаһатар диэххэ наада буолла. Мин былаан Нюрнгригэ тоҕон сыллаха по направлению кэлбитим. Саха аймахтарга эмэ сылдьабын, Маргарита Дмитриевна ситимигэр баарбын, фольклор ансамбльга сылдьабын, бэйэм тойук туойабын, кыратык оһуохайдыыбын уонна эмиэ олоҥхо холонобун. Мамаева Елизавета Семеновна диэн билигин пенсияҕа тахсыытым гынан бараммын үлэлии сылдьабын. Да, да, манна тата тата кэлэн дэлби чэпчээн, да, олох кырдьык хакатыынын олох бэйэбитигэр иҥэринэн барыахпыт, онно бэйэбит сахаларбыт Нюрингригэ тиийэн бараммыт, бу эмиэ онтукпутун үллэстиэхпитин наһар баҕаран үөрэ көтөйдьэбит. Махтал. Манна олох бары сахалыы саҥаран олох мин просто дойдум олох. Немного сложно учить песни, потому что они на якутском языке, но а так как якутский очень сложно понять, очень тяжело было учить. Привет, с Нерюнгри! Таатта сиригэр уруй айхал!